Tseem nuv ntses. Nuv lawv ob tug ntses xwb. Nuv lawv ob tug ntses ntsuab. Tej ntses xiav ho kuv tej ntses ntsuab. Kuv tus nkais ces ua si no kuv ntub tag ces kuv los zaum no no. 2 moos tawm. No no no, thaub nrad tseem nuv ntses tas. Cua loj hnub no. Ces no dej me zog na, puas tas dej txij nkaus li qhov ntawm no. Dej txij nkaus li qhov ntawm no. Ces dej txij nkaus li qhov ntawm no ces chim no dej twb nqi no nram no. Dej no no kuv, no no kuv, no no kuv ces kuv los zaum li no xwb. Ntub tas li, ntub tas li los zaum no xwb. Aib pem tseem hnav tsis tshua zoo thaij, tsis tshua zoo thaij aib pem. Hnub no tshav kub heev tab sis mas no no heev, no tej tuaj nuv ntses, tuaj nuv ntses. Tos control, yep. Laib los? Ok, tau puas yog? Hnav tau ris, yuav los ua si. Los kov tom koj mas, yuav kov ces los kov nram no mas. See? Koj puas nyiam? Nyiam los? Ha, ha. Cas hu mami heev luaj na. Siv siv zog. Nyiam dej li mas ua si mas xav luag xav luag puas tas ua si ntau ntau dej ntub tag. Muab hloov li tso los nyob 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 ntev ntev no rov qab sov ces rov qab xav ua si dua na, no na. Aib, koj hnav ris puas yog? Me nyuam mas nyiam dej thiab yog ua si tshaj plaws lub caij sov sov no. Nyob tom tsev los yeej kov dej tas li li, yuav thiab los rau los ces yeej kov tas li tas li li. Tuaj no ces tuaj ntses ua si, nrhiav cws nej saib os. Muaj cws thiab os. Aib, nyob twg txhob txawj, no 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 no, aib, nyob twg os? Khiav, pom, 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 khiav kiag tau qab puas tau tus cws ntawd. Thaij cws nej saib na. Kuv yog cws nej saib os. Tsam nej kuv yog yog na ha. Ua xov tooj nrov ploov no hauv xwb os. Tug no thiab, tug no thiab, tug no thiab. Kuv pom li. Ib tug cws nyob ntawd os. Ua tau kuv mus hav dej mas cws coob coob os cws na. Cov no yog kuv nyiam nyiam, cov no yog cov nyiam nyiam noj nyob tim uas tsev nam buffet ntag na. Lub pom pom li, pom kawg thiab no ne. Ib tug, tus ntawd yog tus los laus plig lawm. Ob tug diam. Ib tug nyob ntawd no, tug nyob no nkag nkag los. Cws os. Twb saib tom no no coob thiab, ub, yog ua luam dej pais. Ub, cov cws no, daddy, cov cws no nws tsis ua luam dej pais ho nws ua luam dej thaub qab yom. Ua luam dej thaub qab tab sis nws ua luam dej ceeb heev li cov cws no na. Dej co co es, dej lawm lais nej tsis tshua pom. Thaij cws nej saib os. Noob ne, ua si ua zoo tsam nws nrov plog hauv no dua na. Cws tsis tshua los pem. Ntub kav liam, tsis tshua muaj kawg. No ne, ib tug no ne, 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 ntsa cws. Tus cws no ne. Ob tug me nyuam no ua si dej nto los lawm. Ha? Koj ntshai kab nim? Koj tseem ntshai kab nim thiab? Nug ntsoov saib puas tau pais xwb ntshai thiab. Au, xav tias qw nrov mus ntawd ntshe daddy twb laib ib tug ntses. Muaj cws tas zog tus dej no na. Ha? Nte es nyuam qhuav cev tes mus yuav txog tuaj khiav ne. Kuv yuav ceev ib ceev, kuv yuav pom pom cw qab li, kuv tsuas pom cw nyob ntawd. Kuv mam muab tus me nyuam npe pem los nuv. Koj ua koj ntub ntub ib ntsis koj txhob quaj quaj na. Tus yawg tawv na. Yog pem no zaum zaum rooj, yog pem no ntshai cws. Nws nyiam nyiam ntses tab sis mas twb pom kiag ntses mas nws quaj khiav thiab nws ho ntshai thiab nws tsis kam kov thiab. Npam Noob mas Npam Noob tseem kam kov ho Npam Aib tsis tshua kam kov. Nws ob tug ntses, tuaj ib hnub no lawm ob tug ntses tuaj si lawm. Ub, lawv ib tug loj loj na. Lawv ib tug loj no lawm. Lawv ntses yawg no zoo siab tsis zoo siab li os. Kab tshuav hauv lub poom tas los. Koj muab ua tsuag kom tas mas yog. Lawv kiag tus ntses loj loj los ntxiv na. Peb tug, lawv kiag tus ntses loj loj los ntxiv thiab los. Daddy, cov ntses no yog ntses hu li cas os? Ntses khoov pob los? Es cov ntses khoov pob no puas muaj neeg noj? Puas muaj neeg noj? Lawv muag pob kiav. Lawv ib tug maum, ib tug maum los xyov ib tug txiv ntses khoov pob. Me nyuam no mas zoo siab tiag. Me nyuam nws tub mas zoo siab tsis zoo siab. Ha, los cas yog lawv ntses yog zoo siab npaum ko na. Ha, no lawv ntses mas nws mas zoo siab tsis zoo siab. Nyuam no. Cas koj tsis saib ntses hauv na? Saib kuv tus noob mas zoo siab tiag tiag li os. Twb xav tias tu siab nrho tias tsis laib ntses ces mus tsev lawm na. Cas lawv ib tug maum ntses khoov pob los yog ib tug txiv ntses khoov pob ntxiv thiab. Ub, lawv ib tug thiab. Lawv ib tug ntses. Lawv ib tug ntxiv thiab lauj. Yes, ub, ces no, ces no tab tom 3 moos ces tab tom ntses tom tom pais os. Cas peb muab kab ua tau ntej no. Ua lawv ib tug ntxiv. Ua lawv ib tug ntxiv lawm, lawv peb tug ntses ntsuab ces lawv ib tug ntses pob khoov. Nram no tsis muaj cua nab os. Tus. Ub, cas peb muab kab ua tau ntej lawm. Ua lawv ib tug ntxiv na, lawv kab twb tag mam li lawv laib ntses. Lawv plaub tug na. Cov no, cov ntses ntsuab, cov no lawv hu ntses xiav tab sis kuv hu ntses ntsuab na. No mas kuv nyiam nyiam rau qhov nws ua qaib muaj ntsis ntxhib tsawv tab sis mas nws qab qab, koj muab hau, koj muab hau koj muab ncu kiag mas qab tiag cov no na. Ua yog maum ntses khoov pob los txiv ntses khoov pob, peb lub thoob me me ces koj haj yam khoov heev lawm lauj, pab tsis tau. No mas zoo siab tiag tiag mas nyob rawv zov lub thoob ntses xwb. Ua pib sib no. Aib, koj puas nyiam na? Tab sis tsis kam kov li mas yog. nyuam qhuav, saib saib ntses no caw tam sim nqa ib tug los na, nim no tsaus ntuj ces koj tias ntses pib tom lawm.